ciel se charge, le Doc News capte chaque nuage. Prévision, tendance, on analyse. De la météo aux grandes crises. Des courants d'air aux ondes marines. On suit les tempêtes et les ouragans qui s'alignent. Salut à toutes, c'est le Doc News. Pour de la news, on est parti sur de la news météo et la tempête Martino qui a été baptisée par le modèle espagnol. Et oui, encore une tempête baptisée par les Espagnols. Et de toute façon, c'était prévu dans la tendance météo que j'ai sorti en début de semaine. Donc voilà, autant vous dire. En plus, c'est pas une tempête avec un seul front dépressionnaire comme vous le voyez. En fait, il y en a deux. Une tempête à double creusement dépressionnaire. Après, on en a un ici aussi, ça fait 3. Je peux te dire, il y a de quoi faire. Je peux vous dire, il y a de quoi faire. Et ce bordel-là va nous générer vers le fin de week-end un épisode Sénévol, mais j'en parlerai cet après-midi en live. Donc voilà. Que va-t-il nous donner cette tempête Ah oui, il y a des fortes pluies. De très très grosses pluies du côté du Portugal et de l'Espagne comme prévu. Comme prévu. Accumulation précipitation, ça doit être assez hard. Ah oui. C'est assez... Ouais, c'est assez violent. Attends, on est dans du rouge ou... Qui dit rouge, je vois entre 70 et 80 mm de pluie, mais on a des lames en violet dont on passe à presque du 100 mm de précipitation. On peut dire on se lame entre du 60 et du 100. Niveau vent, qu'est-ce que ça donne? Ben, vu que c'est un système à multifront dépressionnaire comme vous le voyez ici, ça fait que ça génère des bons cisaillements. Oh ouais, là, on voit vraiment bien la triplette. 1, 2, 3. Ah oui, les vents à plus de 133 km/h, ça va. Ouf. Ça va faire mal. De toute façon, au niveau atmosphérique, là, ouais, quand je vous expliquais 1, 2. En fait, on a un qui est ici aussi. Ah non, on le voit mieux. 1, 2. Là, c'est mieux. 1, 2, 3. Et ceux-là sont plus importants, mais ce petit creusement peut générer un beau bordel aussi. Parce qu'au niveau pluie, comme on voit, ouais, c'est le Portugal qui sera le premier touché. Après, ça sera une partie de l'Espagne, en plus, avec des fronts bien... Ah oui, mais c'est l'anticyclone qui fait chier. En fait, ça fait un effet de blocus. Donc, ouais, en fait, les pluies ne peuvent pas s'évacuer. En fait, ça fait un effet de bouchon. Ça fait un effet de bouchon. Ah oui, niveau pluie, on sera pas en manque. Les Espagnols seront pas en manque. Convection vers Wash. Oui, on est plus sur de la pluie que des fronts orageux. Ah, oula. Là, non, j'ai rien dit. J'ai rien dit. Ah ouais, ça va être assez violent, dis donc. C'est comme qui était prévu sur le modèle en plus. 1, 2, 3. En plus, le front bien froid, actif, bien... Ouais. Bien reju, bien actif. Au niveau de la mer, on va tourner sur quoi? Du 5, du 6-3, du 6-3, du 5-3, 3-8, 3-6, 3-7, 4. Dis donc, ça va être assez violent du côté du Portugal et tout. Oula, oula, vache.
Ouais, niveau pression atmosphérique, ouais, quand on voit vraiment que 1, 2, 3. Donc voilà, c'est tout pour cette analyse. On se retrouve ce soir à 17h pour la partie de cette tempête. On verra la prévision sur les épisodes Scène et Vol. Donc voilà, tchuss.